Kardom de ho kadokave aphanta. Jo labangke pi ape lo pute, nanglang an bom made nangthanpo kopipi ahormu ma. Pen ason dopiklang, nangpaklangji ason, ason ahormu dopiklang, paklang nanglang an bom made ho kadokave atum sitame. Parke non nangthanthupo de ho. Jo, hala kechengsi kebi abangke chepan lo, parke labangke jamborong lo, jamborong aso de, akethe aphan kali lake, arta kan lo, ningkan kethom ningkan phli a-osor aphan, pinso aso aphan lo de. Ke langmesen ma, langnodak ma jo. A-color ta koson koson un-e. Labangke chepan lo, labangke jarong lo, ko dothulang. Labangke apoho lo de. Mane hedi aset pu ajat lo tiyo. Apoho, ajarong, achoi, achepan. Kave ke aseleng anchot lo kave. Labangke apoho lo yo. Son lo apoho ke langmesen ma. Okay. Pini son lo puji ho, abang ajo, abang ajo puson le he. Hadak lom ta ketur ya lo lake ponglangdet kalilo. Si iponglang si ingvai si, lapusi amar bong kehom ponlo. Ke langmesen ma yo, nanglang an de angku dothulang. Labangke achoi lo yo. Achoi abangke koson lo, langmesen ma. Simple, simple si kirip hede, osomar aphan pu ma he, amang the ong ong ta langno mati. Osomar aphan ke. Anke amang the hampo, amang det cherai det titi mati. Achoi kebi pen amang kethe kechelon le mati di. Kachelon aning kehang atum do tahai meni sitame neli abangke di. Lasonsi ning kehang pajalo yo. Pathe o-e, pabi o-e, amang hai ta hedi. Lake aso, choi aso pinak mati. Anke lake pilo puji, amang kecherai o-e lo. Langmesen ma yo. Jo lake ajarong lo. Ajarong ta aso lo. Dak kelang the-o tahai mene sitame aso lo de lake. Langmesen ma anung ta angbong jo ta tur ponlo. Rolex ta pipon. Ne mobile camera me-o-e mati di lasi ekdom klar o-edetlo, ning chingsam o-edetlo sitame nanglitum aphan nangpaklang lo de yo. Jo, lake poho lo. Akung ta apre pave jalo labangke. A-color he chedak ne chedak de ne yo. Aset lo. Anparke hedi la apre pipo si pajang phli ma pute hedi ne abangke kehom apor avedetlo, ot apor avedetlo pajal he. La nangke-order dun abang aphansi nangmena chehom de pulo. Jo labangke chepan lo. Chepan ta pakni lo. Mane kave ke seleng anchot lo kave. Achoi dolo, apoho dolo. Anparke ajarong, jamborong ta dolo. Ke chepan si pakni lo. Pakni athe ke epak abangke lapu achoi along chephanpo, anke epak abangke aseleng along kekok aphan lo jo. Koson lo langmesen ma ho, don atum. La apre abangke mena la nangke-order dun abang aphansi pachehom toi lo. Abu hai ta mene abangke hom apor avelo pajal he kethak ni dolang amatsi. La nangke-order ke nitipi atumsi nangke-order lo asopo aphan ta. Hala ne Facebook along paklang ponver ti sabor pe la aphan lo lake. Sabor inghi aphan lo. Inghi hem sor si nangke-order lo lake. Son lo langmesen ma yo. Aso ta bang lok upo chelon tahai. Si la-anchot lo de kadokave aphan ta kardom.